Thei lo. Ka pha cang he. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lo in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmnak kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Te ka hin tuzan ah ramdawtu nulepa unau hna kam hun vaurong buantul in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan zong Pathian nih a kan zaangfah i caan ṭha mah sin kan hmuhmi thawngin tuni tuzing caan tiang ah nan hmaika ah kan rak dir kan rak chuak kho ramrian nan sinah kan ṭuan kho. I tuzan zong kha ai ka nak hin kan van chim bantuk in tu tuzarh i kan aupi dingmi tulio kan kalpi cuahmah mi i Falam tuarpinak. caah tuzan zong kha kan van ṭhutmi a van si ṭhan. I tuzan zong kha kanak hin ṭhut sawh lawng le biangeih sawhsawh lawng kha si loin kan ṭhut hnawh taktakmi harnak a tongmi hna caah kut samh te kha tuzan zong khan kan van ṭhut hnawhmi te kha zong kha ruat chih in tuzan caan kan hman cuahmah lio nan sin caan kan hman cuahmah lio zong ah khan ngaihchiah chawva zong in a harmi caah kut nan samhnak lai ding zong kha ka hmun hin ka van in sawm hna. Tiah cun hika nak hi tuzan zong hi bia kan i ruah dingmi siseh, cun kan tlang kan tlang au pimi siseh, cun hi tuzan i kan van ṭhut hnawhmi kan i tinhmi pi zong kha mipi nih tampi in a thei rih lomi zong an um kho men. Hi atu cu online chan si tikah online khin bia siphai khi a tam ngai. I online lawng in an theihmi kha si lo khan atu bia kan chimmi taktak siseh, zeithla kan i tinhmi taktak a si timi an hngalh khawhnak ding caah khan like le share te zong kha rak kan tuah piak chih u law khakhan mi tampi nih tuzan ah miphun le ram caah rian ṭuanṭi ṭhan hna usih. Tucu bia i ruah ṭhan ding zong khan ka hmun hin ka van in sawm hna. I caan kan vun kalpi hlan tiah khan hika nak hin ka pa bawi nangmah nangmah nih hramthawknak kha rak kan thla rak kan campiak law mah tucun kan caan kan van peh zulh lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik cu Pathian Bawipa, nangmah thawng atu bantuk kan phak bal lomi tikcu ni le caan hna Bawipa kan phan ṭhan kho i Bawipa nangmah dawtnak sin na zaangfahnak a si. Na cungah kan i lawm. Kam khat lio Bawipa kan ram kan miphun dirhmun cu Bawipa nangmah nih theih dih na hngal dih. Kan miphun nih kan ram nih kan mipi nih kan tuarnak vialte Bawipa a thei dih taktak tu cu nangmah na si. Minung nih cun ruahchannak he hnabei in kan cawlcang cio i atu hi dirhmun i kan phan, atu kan khua kan ram Bawipa atu ah hi a kan uktu a kan zohkhenhtu ding tiah kan ruahmi kan cozah tu kha atu ah ralhrang ah i cang in tu ah kan khua kan ram a bik in Falam khua hna cu atu ah ral ral ralhrang nih atu ah phun phun in bom he meithal he atu ah um awk ṭha loin roksong le vansang dirhmun ah Bawipa an dirter ti hi kan theih tikah i a bik in Chinmi i nangmah miphun pakhat ah na kan sermi hna u le nau ai ai zohkhenh ding ai daw ding i na na kan ṭuanvo na kan khinh si bantukin atu bantuk caan ah hin lung ai lawmmi sinah lawmh ve ding le ngaihchiatmi sinah ngaihchiat pi ve ding kha nang nih na bia na kan chiahtakmi na kan cahtakmi pakhat le pakhat i dawt ding kha na kan cahtakmi si bantukin cucu kan nih vaurawng zong nih tuzan ah kan aupi ṭhan kan i timi hi Falam khua nih a tuarmi vialte kan kan i tuarpinak le kan ngaihchiatpinak lungput he a herhmi kan ti khawh tawk lungthin thazaang thlacamnak he i nei chiah chaw van siseh mah le ti khawh ning cio in thazaang chuah kho cio ding in ka varong tlang au ṭhan kan i tim. Minung menmen kan si. A chim sualmi, rel sualmi, ruah sualmi tampi lakah Bawipa khua sami kan si. Nang nih kan caan kan program hi a hram thawk dong tiang lam kan hruai ding in Khrih Jesuh na min thla cung Pa kan Pathian. Amen. Na dawm. Te tuzan hi kanmah Varang team kha a bik in cun kan van si ko lai i midang sawmmi kha kan van ngei hna lo. Le tuzan cu kei he hi ka pa le Varang pawl he ka van mong hna la tuzan cu hi ka nak hin mipi zong mipi lei zong nih khan biahal duhmi zong kha nan neih khawh men hna nan ngeih ah khan cun comment section zong ah khan van ṭial chih ve te ula a herh ning tu khan comment nan ṭial belte ah khan Mirang nih an timi kha cu thil ṭha a ṭhami mi caah ṭhatnak na chim khawh lo ah khan cun bia ṭha na chim khawh lo ah khan cun chim lo te khan um ko ti kha an chim lengmang mi khan an theihmi zong kha van si kho men. I tuzan zong ah khan comment te ah khan ram le miphun nan dawtnak kan ṭanpinak tu kha ṭial hna u thazaang tu i pe hna usih. Herh huaha lomi mi thinlung a vaivuanhtertu catial le biachimnak tu kha cu hrial khawh zong kha van i zuam hna usih law mipi lei hna nih hal duhmi hna nan neih ahkhan cun free tein hika nak hin ka pa le zong hal khawh an si. Cun keimah zong nih khan ka vun hal hna la. A ruang cu hi vaurawng nih hin kan ṭhutpimi tlang atu lio i kan van aupimi hi van i Mirang holh van hlan ah khin cun controversial deuh khin a van si. Mi tampi zong nih khan kan aunak a ruang khi ai piang rih lomi zong an um kho. I zei ruangah dah hmuhning ai khat lomi le. kalpi ning ai khat lomi, tinhmi zong ai khat lomi bu cu nan dirpi hna ti zong khan a tampi zong nih khin biahalnak nan tuah khawh menmi hna khi si. I kannih kha cu kan chim lengmang cang, kan tuahnak a ruang, tuzan i kan ṭhutnak a ruang zong kha tampi kha cu kan van chim a si ko na te khan tampi zong nih khan aa hrawm kho ve rih lomi le a theithiam kho rih lomi kha nan um kan um kho rih men. I tuzan zong ah khan ka hen pehtlai zong khan hika ah khin ka pa le zong kha biahalnak kha kan van ngeih ka van ngeih hna la e biahalnak tete nan ngeih ahcun comment section zong ah khan van van kan van ṭial te u. Cun bia kha an chimmi kha ngaih lawng kha si lo khan chawva kutsamh tenak zong khan thinlung dawtnak te he zong khan mah le ti khawh tawk cio tein kut nan samhnak ding zong kha hika hmun hin ka van sawm ṭhan rih duh ko hna. Ese kanak ah hin a hmasat cem ah khan biahalnak kha hika nak hin tam nawn ka pa le ka van ngeih hna i kha ka neih hlan te tu ah khan hika nak hin ka pamawi kha nangmah caan ka van in pek ta la le nangmah nih mipi sin ah chim na van duhmi te hna a hmurka thinlung na ngeihmi kha a um sual ahcun mah te khan caan hmang tu ding tu ah khan nangmah tu caan ka van in pek nangmah tu ka van in sawm ka pamawi. Mawite ka lawm. Si a pakhatnak ah tuzaan ah rak kan ṭhutpi tu hna mipi nan dihlak upatnak kan in pek hna. Kan i lawm. Vaurawng thazaang a rak kan petu hi chaw le va lawng in thazaang a rak chuahmi hi si loin zaanfa tein vaurawng tlangau i kan rak ṭhut tikah a rak kan zoh i a rak kan ṭhutpitu nan dihlak nan cungah kan i lawm ti kha ka nolh ṭhan. Vaurawng phei hi share rak kan tuah piak u. Hi dothlennak kan timi hi zeitluk in dah a ol lo timi hi mipi hi a fiangtu nan si lai. Ram chungah ral a do cuahmahmi kan ralkap vialte hna nunnak a liam cangmi hna nih nunnak an rak pek hnawhchanmi, hliam tuarmi vialte hna nih hliam tuar tiangin hetchet tiah ral an do i zeizong vialte sunghnak zong siangin an nunnak an rak thap i kan ralkap nih nihin ni tiang ah hetchet tiah ral a do cuahmahmi zong kan ralkap tampi an um i Chinram chung lawng ah siloin Kawlram pumpi zalennak ding caah hmun kip ah ralhrang do in ralkap ṭha ṭha nunnak tampi a liam i ralkap lawng silo inn le lo mipi hna nih an sung i harsatnak a phunphun in an tong i Innkang lokang le umnak a nei lomi, ti le rawl ei awk a nei lo i a vakmi a ummi Kawlram pumpi chungah minung zeizat ṭemruam khi dek an va si hnga. Le a zeimaw caan ahcun hi tluk in harsatnak a tuarmi hna kong hi Vaurawng i a au cuahmahmi minung kanmah pawl hmanh nih hin philh an fawite. Ramdang ah a ummi mipi cheukhat tampi nih kan ram kong a ruat lomi tampi an um kho. Cu lakah cun zan fate in vaurawng ah siseh, kadang kadang ah miphun le ram kong le dothlennak kong he pehtlai in tlangaunak hmunhma ah a rak zohtu hna le bia a ngaitu hna le a rak i tel khotu chawva a rak pechantu mipi vialte hna upat lo awk nan ṭha lo. Atu bantukin lungrual te hmunkhat te i rian a ṭuanṭimi hi mi tampi kan si lo. Le cucaah cun cu hna lakah lungkhat thinkhat tein kan ram le kan miphunpi nih zalennak hmuhnak hnga ding caah aa bawmṭimi, rian a ṭuanṭimi kan si. Tuzaan zongah van in nawl chap hna kan duhmi cu Falam khuapi dirhmun sining a thei dihtu nan si. Falam khuapi an rak kah kai hin a phunphun in minung hi aho cio paoh hi khuaruahnak palh zong palh khawh a si i politic zong a um i policy cio zong hi kan nei cio i dirhmun zong kan nei cio. Falam khuapi cu CB operation in raldohnak an hon tuah tikah Jerusalem Operation tiin min an bunh i nihin ni ah tam tampi nunnak le hliamtuarmi hna an um cang. Falam khuapi khua nih inn le lo nih a tuar. Mipi hna nih hetchet tiah an tuar. Le zei bantuk dirhmun kan phak hmanh ah nihin ni ah kan i tinhmi le kan dohmi ralhrang pakhat a khat. Pumpak bia ruangah le innchungkhurkhar bia ruangah le bu pakhatkhat bia ruangah le pomning aa kalh ruangah ahohmanh kan i hua lo. Duhning sining i dan phung a si. Asinain atu bantukin kan miphun lakah extreme tukin khua a ruatmi nanmah kanmah timi thinlung put a neimi tampi kan um. Hihi hi a zeimaw caan ah thil ṭhat lo a ṭha lomi thil tampi a chuahpi caah ahopaoh nih kha bantuk khurkhuaruahnak a ngeimi kan si ahcun kanmah cio zong nih kan ngol kha a herh. Le tuzaan ah Falam khuapi tuarpinak ca kan ti tikah minung thong zeizat remruam dah ralzaam in an um. Falam khuapi khuasami vialte a kenkip lo an phan dih. Kalaymyo phanmi an um, Hakha phanmi an um, Mizoram phanmi an um. A phun phun in hmun kip ah an i ṭhek ve. Hi tikah kanmah vaurawng zong nih a hlan ah zeitindah hi kan ruah lai kan ti. Asinain aa an dirhmun zoh rih ko tuah usih kan ti. Kan thinlung ah a phunphun hi a um ve. Falam min put in tlang kan au a si si ahcun CB nan dirpi hna, CNDF nan dirpi hna an kan ti lai ti kha kap khat ah kan ruah caan a um. Cu zong cu van rak kan ti ko hna sehlaw a palh maw kan ti tikah cheukhat ruahnak ah a palh lai i cheukhat ruahnak zong ah cun thil dik zong a si ve kho ko. Ruahnak pahnih in a um ti kha kan i fiang. Le cucaah kannih vaurawng cu kan chim lengmang cang bantukin kan miphun nih dothlennak tuahmi lawngah si loin Kawlram pumpi dothlennak tuahnak ah ṭhawnnak hmuh khawhnak hnga ding caah ka lamkip in a ṭangmi mipi he ṭangṭin rianṭuanmi kan si bantukin raldohnak ca lawngah si loin kan mipi nih harsatnak an tuar tikah kan mipi harsatnak bawmchan kho dingin hetchet tiah tlang a au tawnmi kan si. Khua tampi caah tlang kan au cang caah tutan ah Falam khuapi temtuarnak hi a zei si hmanh ah anmah sinah pumpak in aa hrawmmi le a pemi zong an um lai nain peknak a thei ve lomi le bawmhchanh a duh vemi minung tampi an um ko. Cucaah cun hi hna caah hin biatak tein vaurawng ah hin tlang kan au a hau. Hmunhma kan ser ve a hau. Falam khuapi chungah khua a sami hi midang an si lo. Kanmah unau an si. Miṭha tampi an um i miṭhalo zong a um zong an um ve phum ko lai. Minung kan si caah kan ṭhat caan, kan chiat caan a um cio ko lai. Palh caan, thiam caan zong kan nei cio ko lai tiah zumhnak ka nei. Zei bantuk a si hmanh ah kan harsatnak le kan ṭhatnak tu i cohlan piak in a si khawh chungin unau kan sinak thinlung put in dawtnak in a zei si hmanh seh vaurawng nih cal saruh chawnh in hi thil hi thil fawi a si lai lo asinain au ko usih Bawipa tu nih mi thinlung chungah rian ṭuan ko seh dawtnak in kan miphun le kan ram pengkhat le pengkhat u le nau hmailei ah kar kan hlang khawh chin nakhnga ding ca zongah kan aunak aw tete hi Bawipa nih thlaw a chuah ahcun chawva chuakmi a chuakmi nakin hi hi man nei deuh zong a si ko lai. Vaurawng i kan thinlung put le kan rianṭuannak zong fianghlang tein hi hmunhma hin langhter hi a herhmi a si. Thleidannak kan nei lo. Aho cung ca paoh ah, aho cio ca paoh ah kan ti khawh tawk. A herhnak zawn ah a ṭuan huammi, aa pechan huammi kan si ti zong langhternak a si ti kha kan thinlung put a si caah atu ah Falam khuapi tuarpinak caah ṭhutpinak caah tiin tlangtar in tlang kan hon au i tu bantukin kanmah leikap minung zong kan sawm tuk hna lo. Anmah lei zong kan sawm hna lo. Vaurawng minung bak hi ṭhu ko u sih kan ti. Zeicaah thil ṭha in a hmumi le khua a ruatmi nih cun a ṭha in tampi an hmuh ko lai nain thil chia i a ruatmi khuaruat thiam lomi hna caah a phunphun in khua zong an ruah sual lai ti kha kan phang. Kan sawmmi hna ca zongah kan phang. Mipi ca zongah kan phang i ruahnak tam tuk a kalh sual lai ti kan phan caah mi midang kan sawm lomi hna a si. Cucaah mipi nih rak kan theithiam u. Tuzan ah Falam khuapi mipi hna temtuarnak hi hrawmpi ve ko hna usih ti kha sawm kan duh ko hna. Zan fate kan chim cangmi ka nolh ṭhan. Tampi ka lawm mawite. Teh ka pamawi, ka da lawm. Se tu nai ka pamawi bia chimmi khan van theih ko la. Tuzan kan ṭhutmi zong he a fawi ruangah kan ṭhutmi si lo. Sihmanhsehlaw a herh a herhnak kan hmuh ruangah tuzan zong kha tuzan zong hi ka nan hmai ah kan rak hrut ṭhanmi le kan au ṭhanmi kha a si timi zong kha a bia nan van ngeihmi chung khan nan van i piang cio la ti zong kha ruahchannak tampi ka ngei. E tu voi lo question ka van hal hlan deuh hna ah khan hika nakin ka va bawi nangmah nih nangmah na siaherhmi te kha van chim hmasat ta law cu khawh cun biahalnak lei tu ah khan ka van lan te la nangmah sin tuah caan ka van in pek. Kai lawm lo te. Ci te tunai po moi van chimmi kha ka van ka van pe chap ko lai. Atu Falam ṭhutpinak tuarpinak ca tlang kan au lai ah hin kanmah team Vaurang team zong hi kan i ruat ngai ve. Au a ṭha maw ṭha hlah timi kha kan au nih hin negative impact maw nih a neih deuh lai positive impact dah cun kan miphunpi kan dothlennak tiang ah khin tel khi a ṭha lei kap a chia lei kap nak khin thil khi effect a nei sual lai ti zong kha kan ruat ngai. Le asinain zeikhom si hmanh ah atu vaurawng cu a hlan kan hram thok tein khua pakhat nih i fak deuh i an tuarnak zawn hi mipi theih in van tuarpi annak zawn ah khan cun khi kan kut thazaang kan chuah tawn i mipi khuaruat kho deuh hna nih cun an zoh sawh hna lai lo timi thazaang chuah ṭinak kha kan tuah tawn mi kha a si i khakha atu Falam khua Falam dirhmun in a Falam min thlir bak khin kan tuah kho bal rih lo. Ka dang hi cu a khua khua ti bantuk hi Mindat Matupi kan Paletwa ti bantuk khin kan rak tuah dih cang. Falam khua pehtlai hin zan zong pumbawi nih van chim cang. Hluanceu tlang ti bantuk, cun Northern Operation ti bantuk, CNDF ti bantuk, CJDC lio ah khan kan rak tuahmi te zong kha rak um ko nak khan a Falam khua dirhmun taktak khan cun kan tuah bal kan tuah kho bal rih lo. Cun tuah awk zong cu a va um lem lo i cu hna khan cun le Thantlang khua hi a tuar cemmi atu a tuar a fak cemmi cu hlan cun Kawlram chungah khin model tuar le ahcun model bak a si i Thantlang khua caah cun a tlang zong kha kan rak au. Cucun a kenkip in khi theih bal lo hngalh bal lo a kenkip khan bawmhnak te zong kha an rak kuat hna i kanmah Varong team sin zong an kuatmi um kanmah team theih lo sin zong in ka dang anmah direct te an rak kuatmi zong tampi kha a rak um. Khakha hopaoh nih kan theih ciomi kha si. Le cucaah cun hi dothlennak a si i a tuar deuhmi zawn paohpaoh kha khua a hngal deuhmi khuaruat kho deuhmi paohpaoh nih khan cun rak i zuan hnawh cio khi a si ko. Khakha thil kal ning te khi a si. Le atu zong hi Falam khua atu ah khua khua pakhat a si ko mi Falam khua cu hopaoh nih kan theihmi cio a si i amah tawk in tuanbia zong a nei ve mi i kan Chin ram ah kan kan Chin khua lakah khi tuanbia tampi a neimi a bikin sizung lei hna ahcun Falam sizung timi cu Kawlram pumpi hmanh ah khin khi kan i bochanmi khi a rak si i atu sizung hrawnghrang hna kha fak bom te hna a hrawh dih zeitluk in a hei hrawh hnga ti khi khi ruak cu kan hei thei lo i atu nihin hrawnghrang zong nizan hrawnghrang zong thawngpang a vuapap kan theih ning ah bom a thla cuahmah ko bom vanlawng nih jet vanlawng nih a zelh cuahmah ko ti kan theih i kha i zoh sawh kha cu drama a si lo hihi movie a si lo drama a si lo kan ton taktak mi hi bak khi si. Zan zong ka chim cang. hlanlio Japan ral lio ah bom an rak kan thlak i tiah kan pi kan pu kan nu kan pa nih an kan chimhmi kha ki a si taktak hnga maw ti bantuk khin kan ruahmi um i an bom kha darkhing ah kan hman hna i kan tum hna i cucu pumhnak darkhing hna in kan tum hna i tu i khuate kip i Laitlang atu ah Thantlang peng hrawnghrang hna ah cun khuap kip i kan darkhing khi Japan ral lio bom an thlakmi kan si hna. Cu hmanh cun bom an thlak i a tlolhmi pawl kan si. I a puak a puak lomi pawl kan si hna le le cucu atu ah i Falam khua thil a cangmi hi hihi a rapthlak taktak khi si ko. A rapthlak ti cu khi minung holh in chim khawh lomi tiang khin a hmual a fak i cuti cun i i zoh sawh awk a ṭha lomi khi a si i minung thinlung kan neih ko a si ahcun Falam khua nih atu hiti a tuar cuahmah mi hin zei bantuk hmanh khi minung minung cu lung ai khah i khah lo khawh ulana hmanh lung ai khat lo nu le va hmanh kan lung ai khat lo chungkhar kan fale hmanh kan lung ai khat lo kan lung ai khat lo ai ti in khi i bawm duh hlah usih law innchungkhar hmanh hi kan kuai dih ko lai kan lung ai khat hna lo cu bantuk cun tu lio dothlennak cu khi a ningcang tein systematic tein zeihmanh kal awk a ṭha lomi si i kan lung i khah lonak le kan policy ai khah lonak kha biapi kan chia i i khati i kan um ko si ah khan cun uh, innchungkhar zong khi hi dysfunction family an ti i zeihmanh a tuah ṭi kho lomi bia zong ai ruah kho lomi a chawnh zong ai chawn lomi i rawl hmanh ei ṭi kho lomi innchungkhar atu an tampi cu an um cu tu ah hin cucu uh, Mirang cu dysfunction family an ti atu i ram zong hi atu ah hin kan dothlennak zong can kan kal cang i a donghnak ah fail state timi kan chuak sual lai timi hramthok tein kan rak phan ngaimi si fail state timi cu khi rawk rawhnak bak in a dongmi rawhralnak in a dongmi ram miphun khi fail state ti si i cucu a poi taktak mi khi si aho hlei khan uk i uk khawh si ti lo a ti ti awk tha ti lo zei thil hmanh thil tha i tuah kho ti lo mi ram ah khan i chuah khawh khi si le cucaah Dawtnak timi hi kan i herh biknak zawn ah hin hram ai thawk tawn. I herh biknak zawn ah kan i zuanhnawhnak tete, kan i bawmhnak tete ah hin dawtnak kha ai sem i mei ai kau i cu hmun cun i dawt khawhnak, lungrualnak le ṭanrualnak zong khi a chuak tawn i cucaah atu bantukin a tuar bikmi khua, a tuar bikmi pengtlang kan i bawmhchanh rulh hna, kan van i zuanhnawhnak thazaang hi lungrualnak thazaang ah a ṭha cemmi si. Cu si loin a cunglei khin lungrualnak timi hi a cunglei in i lungrual hna si ti hrih khawh phun tlang au in ke nan lungrual rual cio tu hrih khawh phun si lo aho fa hmanh nih ka bantuk lung vawlei cung a lungrualnak ai ser kho lo tlang au in ana bantuk lungrual khawh si lo lungrualnak ṭanrualnak dawtnak timi cu ai a chuahkehnak khi ai dang harnak le harnak tuarṭinak cucun har kan ton lio i kan rak i dawtnak kan zohkhenhnak thazaang kan kan rak chuahmi hmang khan i dawtnak i tlaihchannak lungrualnak hi a kal ti tawn. Atu ah kan Chin miphun karlak zong siseh kan ram pumpi zong siseh lungrual a herh tuk ṭanrual a herh tuk kan lung a rual lo kan ṭanrual lo cun ral hi kan tei lai lo kan sung lai ti hi kan chim ciomi si. Asinain mah cu lungrualnak cu a cunglei in lungrual hna sih tiah bia kan khiah lai le kan lung a rual lai ti cu no way zeitik hmanh ah tikhan cunglei in meeting biakhiahnak kan lung ai rual bal lo i ṭhen chinnak le i huat chinnak tu a chuak tawn lungrualnak timi ṭanrualnak dawtnak timi cu harnak fak bik kan tonnak zawn ah hin lungrualnak le ṭanrualnak le i dawtnak hi ai siam tawn. Cucu vawleicung thil kal ning hrimhrim khi a si. Cucaah cun atu lio ah a tuar bikmi khua, a tuar bikmi hmun le hma ah dawtnak kan langhtermi hi hi kan dothlennak nih hin a herh taktakmi lungrualnak thazaang, dawt, i dawtnak, i funtom khawhnak thazaang ahcun a ṭha cemmi khi a si. Cucaah cun bia tampi a politic le a zeidang zeidang kong tampi khi chimchih rel chih lo khin hi simple tein humanitarian timi minung kan si saram kan si lo saram vialte pei an chia theidan a phan lo le pakhat zeitluk i an kah cu ama ai hliam cu ama zongah a zoh sawh ko cu minung cu a ṭap mi sinah va ṭap ve law ai lawm mi sinah vai lawm ve timi kha Pathian bia bak si cucu Jesuh Khrih zong nih a rak tuah mi bak mi si i a ṭap mi hna sinah rak ṭap ve ai lawm mi hna sinah rak lawm ve cucu kan Pathian a zumtu kan si cu caah cun atu bantuk caan ah hin thlachiat ruat le dawtnak lungthin te he hi Falam tuarpinak ca zongah hin bia tampi le ki a politic phunphai zong te man ruah chih len mi a hnawm tam tuk mi pawl ruah chih lo khin lungthiang tein Pathian dawtnak he khua le ram dawtnak le minung le minung karlak i dawtnak lungput he thazaang chuah cio hna usih law cucu a ṭha bikmi si ko ti te kha ka lung bia ka van chim duh ve. Kai lawm. Seh ka pa bawi kan i lawm. Ni chimmi ah khan a van tling ngai. Bible ca nih unau rual lungrual tein khuasak ṭi cu zeitluk in ṭha a ṭhat a timi ti kha tu tuzan a van chimmi nih khan a van sawh duh a van khen ngai. Hi ral kan dohnak ah hin ṭanrualnak kha a hau timi kha cu chim hau loin nan theih cio mi kha a van si ko lai i cu nan theih cio mi chung tu ah khan tuahsernak tu khan langhter hna usih timi zong kha mipi sawmnak ka van in tuah duh ṭhan hna. Cun hika nak ah hin hi Genevieve zong kan van hmuh ṭhan le na mui sam kan van in hmuh ṭhan le a ngai zong kan in ngai. Tuzan ah ruah lo pin ka hmuh lai sisi kan in kan in ngai taktak. Mipi zong nih khan an van in ngai tuk la tuzan hna hla hna na kan sak piak khawh chinchin ah khan cun mipi mipi lei zong siseh cun hika kanmah lei zong kan tha a van tho ngai hnga. Natein na va sak khawh lo zongah na muihmai na van kan ṭhutpi mi cungah khan kan i lawm tuk ko timi kha van chim ta ka duh. Ka pa mawi va chim ding na van nei sual ma? Ka van a dang ka van kal hlan ah. Update kha kan van pe ta lai ma Genevieve Sui kha van don ta ka duh kan van ngai tuk a van ra kho kan i lawm. E a sam a sam zong a bua deuh. A sam a meh lo nak sau rua. A sam a bua. Sam sau ngai. Je kan in ngai kan i lawm. Tuzaan a van kan telpi mu. Hello, Pu Mawi, ah, kei zong ka rak i tel ve. Ya cun nizan zantin ka rak i tel ding si cang ko na tein khan rian rian ka dih rih lo e ma kha ka rak ṭhu kho lo lai cu kan zoh peng ko hna le tuzan kha cu ṭuan deuh ṭuan deuh in ka rak lawi e ka rak ka rak i telpi kho. Hla cu zaangfahnak tein kan sak piak kho rih lai lo i a ruah zia ka thiam piak rih ko keimah a lang tu ka rak lang lai. Lawm. Siseh na Mawite mui update update kan van pe ta lai maw? Siseh update pek awk mah khan cun update kha van pe ta hna usih. Zeilo ah hi hi ka hin Pu Alex sinah Pu Alex sinah an van kuatmi si i Ruan khuami Pu Hu Thang anih hi kan bochan taktak e Sung pa kha si ko rua. Um si ko lo maw? Mawite Pu Hu Thang kha Sung Sung pa kha. A si maw ka van kan van i palh sawn maw? Si. Pu Hu Thang hi Ruan khuami si. Pathian nih thluachuah pe chin seh kan i lawm taktak dollar 200 Pu Alex sin a van rawn. Falam tuarpinak caah tiah mu. Cucun Pi Mar Tawi Khrih Thawngnu tlangpi a si Australia ummi si a Pi Mar Tawi hi upat awk a tlak taktakmi a si kan bochan taktak. Pu Van nih a chim tawn lengmangmi kha a si. Hi tuzaan ah dollar 100 Falam tuarpinak caah tiah a van rawn. Kan i lawm tuk pei van bengh usih. Kan i lawm taktak. Te ke ka sinah khan nin chun kan comment ah khan cu hlan i a thomi vialte kha ka van langhter cang. Cun mah kha hlan ah khan anmah Falam tlang aunak ah khin kan rak thawhmi keimah pumpak zong siseh cucun i kan rak kuatmi khi cu kha cu anmah sinah khan a va lut cang ko i kha cu kan kan kanmah kanmah sin a lutmi si lo caah khan le tuzan a van lut chapmi Pu Bawi Uk dollar 50 Thong Cung Lian Lungding dollar 100 Tha Uk Vantlang khua Tha Uk sin dollar 100 Falam tuarpinak ca ti kut na van chammi a rak lut chapmi um kan lawm tuk kut beng nak nak man tar ta na usih. Lawm um taktak atu tikah kut a samhtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Pathian tu nih dawtnak nan ngeihnak tu ah a hlei van thluachuah in lam in hruai hna in ram le miphun caah kut a samh peng khomi in siter ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. Atu cu kana khan ka van chim bantukin ka pa le zong kha a biahalnak van ngeih zong kha van tuah zong kha ka van duh ngai. E, biahalnak lei tiah khan ka van kal ta duak la zei hlan kan kal hlan ah khan yan timi cu bia ka van hal bia ka van hal hna hlan ah van chim ka duhmi cu Atu Holocaust na theih cio bantukin atu Jews, Jewish pawl um, an ci hmih dingin Hitler nih a rak tuah hna khan kha chung i Holocaust chungin a luatmi nu cun Nobel Peace Prize laksawng zong a ngahmi nu um, Eli nih a rak chimmi kha tuzan ah ka lung chungah khan a van chuak ngai. I a rak chimmi cu zeidah a si tiah cun neutrality neutrality cu a fawinak in kan chim ahkhin cun harsatnak kan ton tikah kan tuah hnga dingmi tuah loin daite kan ummi khi neutrality a ti duhnak kha van si i khi nih khin hrem hremtu kha hremtu kha a bawmh hna ti hremmi a tongmi kha bawm loin hremtu kha a bawmh hna. Daite daite in kan ummi nih hin hremtu kha thazaang tu a pek hna. Hremmi kha bawm loin hremtu kha thazaang a pek hna timi te kha bia rak chimmi te kha tuzan ah hin ka lung chungah khan a van chuak ngai. I ka hem pehpar in tuzan ah ka pa he biahalnak van tuah hna ka duh. I ka hmuhmi cu mino ka si ve bantuk in kannih mino khi cu a fawinak kan hei chim ah khan cun lungthiang te khin Chin ah hin kan i fun kho ngai ka ti la cu a hlan in tuanbia tampi zong kha kan theih lomi um kho cun tuni tuchun khua kan ruahmi le kan nuncan khi kan hnulei thil tampi nih khin Lai khi a rel timi zong kha a theih cu ka van thei khawh i ruah zong kha a ruah zia zong kha ka van thiam i cu a si ko na tein lungrualnak lungrualnak ca hin thil pakhat kha khat cu tuah a hau i cu lungrualnak kan tuahnak ding ah hin pumpak pakhat cio nih a caan opportunity kan ngeih tikah hin lak thiam i lungrualnak dingah ai rual lomi kha ai rual ding in remhnak dingah khan opportunity kan ngeihmi te kha lak thiam i hman thiam kha a herh ngai. I tuzan caan ah biahal ka van in duhmi hna kha cu lungrualnak nak in teh dai tein kan um tikah hin kan i thim tikah hin chanthar mino next generation kanmah mino pawl hna sinah hin kan nu le kan pa nih hin zei bantuk message khi thla nan kan chiahpiak ram le miphun kan dawtnak ding caah hin siseh cun Laimi kan sinak kan i hngahchannak ding ah hin siseh cun harnak Laimi chung in pakhat le pakhat hi bantukin harnak kan ton tikah kan i bawmh khawhnak ding le thleidannak um lo ding in chan chan chanthar mino nih thinlung kan ngeihnak ding ah hin zeitindah hi bantuk harsatnak kan um ahhin kan ruahnak ai khat lo cu teh kan khi party pakhat kan si lo cu te tin bawmh herhnak ah kan bawmh lo tik hna le dai te kan um tikah khin zei bantuk message khi hla mino sinah hin na pek khi a si timi kha ka pa le kha biahalnak kha van in tuah hna kha ka duh. I kha kha ka pa mawi ma si lo ka pa ka pa bawi nih tak khan van thok te ka biahalmi belte khan van i piang dak maw piang dak lo a van clear lo ah khan cun van ka hal ṭhan ulaw paraphrase tuah piak hna. Siseh, si biahalnak ṭha ngai si le Genevieve zong ka van hal chih ko la tuan hi hlasa ding in ai tim kho lo le mu. Nunnem timi hla na sakmi kha ka ngai le a ka suai le tu kha vei alo ngai ngai hin ke pastor JTL oye phuahmi ka si le kha hla tete na sak ding te khi khi Lai holh cun ID in nei ka ti lai cu mi an suai le an ke tha tuk ka ngai ve te hmanh no ka tha tak tak ka si le ka ngai tuk bal lo ma ka ka ngai le che ka ti le ki phun te khan a ka feel ter ngai le mu Genevieve zong kha atu i a van chimmi van halmi topic zong khi rak chim ve te le mu kan chim khawh khan le atu i biahalnak ṭha taktak zong a si cun biahalnak herh taktak mi zong a si tu i na chimmi hi le keimah pumpak zong kai hal bak kai hal bak i keimah pumpak in atu kan pa le pawl a bik kan hruaitu lu le ban a simi pawl zong khi hi question ka nei ve hna mah hi le atu ah hi i lungrualnak hnga ding ah hin tiah dothlennak ram rak hram thok lio khan tu Genevieve zong hi ai tel ve cu mu CDM rak tuah hna i kha lio ah khan ka tha rak tho ngai ve keimah zong ka tha rak tho ngai ve i he biazai te zong ka rak tial keimah tong khin tu ah hi he chati kanmah zong vauruang kan i thoknak ka rak si i hiti mipi kan tha thawh cio ko si ahcun vuk tiah khin mipi thazaang hmang in kan ram hi a khup thalai le colh lai i hi ral uknak ṭhalopi hi a kan teipiak colh lai ti khin ka rak zumh bak. Kum khat hmanh khi kan rau theng lai lo. Bangladesh bantuk khan mu cheukhat ram Turkey hlan lio Turkey bantuk si ko lo mu cu bantuk kan vuk te khin ai thleng kho dirhmun khin kan phan ko ti khin ka rak ka rak ruah ka rak zumh. Asinain ki kan ralhrang pawl hi khi tam tuk khin ready readiness an rak nei cia cang i kan ki anmah business bak ah khin kan ram hi business pakhat bantuk bak khi an rak i tlaih cangmi ti hna kha ke hna cu ka rak thei ve lo i khakha khakha thuk tuk khin kupaing sipuazi ca bantuk zong khan an rak an rak i neih cang bantuk te hna kha a hong fiang tikah CDM a tuahmi bu hmu bu hmu te hna kan um ko ralkap sibawi ṭha kan sibawi pawl hna doctor pawl bak nih CDM an tuah siangngakchia pawl vialte an join hna atu ah hi CDM an tuah thluahmah hna tikah khan ka tharak tho ngai ve i khakha lungrual timi cu khakha ai khi a si ko kan van join viar hna lai ti khan kan lung ai rual thluahmah lai ti kha ka rak hmuh ning kha si. Asinain ka van kal taktak dothlennak timi cu ruah ning bantuk khan thil a van fawi lo tu kum li kan van rau cang i i hi kum li tiang hmanh kan rak rau lai ti ka rak ruat lo. Atu kum li kan van rauh tikah atu ah hin lungrualnak timi thazaang vialte kha atu ah khin ai ai ṭhenṭhek dih cang i lung a rak i rualmi hmanh kha atu ah hin i rual kho ti lomi dirhmun chin lengmang hin kan phak tikah hin zei hi hiti kan um ko si ahcun kan dothlennak hi a fail ko lai hi teh ti lungretheih lo awk khi ṭha ti lo. A bik in kan kan hruaitu lebang pawl lebang cu an lungre thei taktak lai. Hei chim ko ning law kai Dr. Sa Sa kan i bochan bak mi si. I Laimi nih cun kan bochan taktak mi si i kan naihniam te i a chim an chimmi nai te kan kai ai zul dawimi kan kan hawile pakhat a chimmi cu Dr. Sa Sa zong hi Pathian lawng bak ai bochan cang i chawnh khawh zong si lo motor kan i cit ti zong in thla he a cam peng ko i Pathian nangmah lawnglawng na tuah khawh cang. Hi kan miphun chungah lungrualnak le ṭanrual khawhnak le tei khawhnak thazaang kan neih khawhnak hnga ding hi minung lei kap cun a ruah kan thei ti lo. Pathian nangmah tu nih hi lungrual kan lung ai rual khawhnak hnga ding le kan ṭanṭi khawhnak hi zeititel ki van kin a thlak kan kan thlak lo kan bawm ko ti bantuk khin thla khi cam seh law dawh cucu a hmuh ning a hmuh a hmuh ning a chimmi kha a ka chimh chinmi kha si le Cutluk cun atu hi lungrualnak lei kap ah khin kam khat lei ruah cun hnabei zong khi a dong pah. I a lam khi kan kawl kho ti lo. Bia kan ruah ti le meeting kan tuah cu a tam tuk tuah hin khoika hmanh i atu ah meeting lawng te an tuah hna. Meeting lawng te an tuah hna i an i, an i manh lo tuk cio hna i chawnh khawh zong a si hna lo tuah hin mipi cal deuh paohpaoh cu ani deuh ani deuh timi chawnh khawh zong si lo meeting ka nei meeting ka nei in ti dih. Cucu an meeting tuahmi phichuak ti le cuti ngaingai cun kan thazaang taktak khi an cang kho fawn hna lo i hi tikah hin uh, tuan deuh ka chimmi si ko kei cu atu ah hin lungrualnak ding ah hin shortcut in a ṭhat cem i herh cemmi cu a herh biknak hnga hmun ah hin thazaang hi i siang tein zeihmanh ruat loin thazaang chuahṭi hna usih law fak bik a tuarmi hmun, fak bik an tuarnak zawn ah hin ti zong khi vawlei a kuarhnak bik ah khin ti khi a thuk bik tawn. Ti khi thuk cem ai dil tawn. Minung dawtnak te hna zong hi harnak fak bik tuarnak hmanh khan dawtnak hi a thuk cem tawn i dawtnak hi tam cem a um tawn. Cu bantuk cun hi kan ram kan miphun a fak bik kan tuarnak zawn paoh ah hin mipi thazaang hi chuahṭi hna usul khan nih khan automatic in lungrualnak khi thazaang khi a van ser ṭhan lai i kha bantuk si lo khin a cunglei in khua kan khan lai le kanmah politic ning in kanmah policy ning thil kan kal ahcun ti bantuk khin kanmah kan fim deuh kan thiam deuh kanmah tining a ṭha deuh timi narcissism narcissism mu mah khi bantukin midang tining nakin kanmah tining a ṭha deuh kanmah an kan zulh lo cu a si kho lo kanmah policy an pom lo cu a si kho lo ti bantuk pawl i kan kal a si ahcun kha lam lam lungrualnak lam cu kan i hlat chin lengmang lai. Ahohmanh meithal he kan dir ti lengmang hnu cu meithal nih hin minung khi zeihmanh ka ṭih ti lo meithal cu minung pakhat tein ai tlaih zongah khan atu ah hika me hika tluk America hmanh ah minung pakhat nih meithal ai tlaih timi a vak ti an theih ahcun hika sang vialte hohmanh chuak hlah u ti bak cu cu minung pakhat te hmanh khi hika hrawnghrang palik palik vialte nih khan dawh kha pa kha kawl khawh si cang cu kha tuk khan meithal ai tlaih cangmi minung pakhat khi ṭih an nung cang. Cu tluk cun cu ahcun kha kha a har tuk cang le a fawi lo. Atu ah meithal kan i tlaih dih cang kan ram ah. Meithal ai tlaih dih cangmi kha kan ti ning theng na ti lo a si ahcun ti bantuk khin ana bantuk khin zeitik hmanh khin lungrualnak ser khawh ding phun kha si ti lo. Cunak cun harnak tu bantuk harnak kan ton biknak zawn tete ah hin biatak tein i zuan hnawh hna usih law thazaang chuahṭi hna usih law Cucu lungrualnak ding caah hin cun a ki shortcut bantuk zong a simi, a hram zong a simi, amah tabawa te zong a simi khi a si i cucu van chim point pakhat ah van chim ka duh. Cucun mino le kap atu a moi te zong cun nangmah kha mino le kap mu nangmah zong mino le kap ah khin ṭuanvo kan in pek deuh i atu ah kan mino le kap nih hin zei ruang zeitindah atu lio bantuk caan ah hin thazaang an chuah ve hnga le lungrualnak le kap ah hin khi ṭan an lak hnga timi hi kei zong ka ruat ve. Ka ruat ve i mino le kap an concept hi ai dang ngai. Atu ah Black Life Matter timi lio ah khan upa le kap pawl cu kan zeihmanh poi lo mu kha kha mino pawl hika mino pawl cu heh cate lam hna an zawh ve le an chuak ngai cu ma kha lio ah khan Black Life Matter lio ah khan mu upa pawl le kan ing hna puang cu a herh lo tuk mi bang hna i an au ve an khuan ve mu ai sai no tuk mi kan ti kan ram hi tluk i vei hmanh ah atu alo dothlennak caah hin mino le kap ngai ngai cu ti ngai ngai in thazaang an chuah i mipi an kan hri hawhnak hi kan thei lo cu kan theih lo tikah hin big question cu si ko le asinain big question a va si bu ah khan kei nih cun atu ah Mizo Mizo lei kap khin MZP te pawl nih an cawlcangh ning YMA nih an cawlcangh ning te pawl khi an nih khin khi mipi zong si thlu lo cun authorize authority a neimi zong an si lem lo nak khin khi zei kan ti hnga express authority an nei lo nain implied authority timi khi an nei i cu hmang cun cozah zong khi an ngamh hna mipi zong khi an ngamh hna i le mipi le mipi le cozah karlak khin ṭha tein deal an tuah khawh hna cu power cu CYO bantuk a simi YMA nih khin an neih MZP nih khin an neih kha bantuk zawn ah khan hika kan mino pawl hi dir kho u law mipi zong hi nu le pa zong hi mu nu pa ti a kan si ngam a kan ti a kan ti tu cu nu le pa ziah nan daithlan kan tu lo innchungkhar vialte hi tu an kan cawl lai cu nu le pa a daithlang mi tangka na thawh balum nu le pa pawl hi kan fale nih an kan sik ahcun kan fale an kan ti bak ahcun kan tuah ko lai cu ka bantuk thazaang kha mino kut ah hin a um le mah khi bantuk si kho ding tiang khin mino le kapa tu ah khin i funtom khawhnak le thazaang chuahṭi khawhnak lam khi khi Kawl kha cu mino le kap ah khan a herh bakmi khi si. Keimah pumpak zong si ah hin ka America ah hin lungtho ngai ka rak i tel ve asinain kha bantuk politic kha becheih lamkam ah khin an chiah i NGO style bak khin kal kha atu hi kal i kal ning deuh khin kal an timh tikah khan kha bantuk lei kap ah khan an kal lo tikah khan atu ah hiti an umnak a si i cucaah cun kannih cu a fel rihmi dothlennak a tei rih lomi ram kan si rih caah khan biaknak zong nih biaknak zong nih kan ram kan politic kan ram sining hi a hnakkar a tenh a hau i mino zong nih tulio culture pawl vialte lonh in kan ram dirhmun a sining hi a hnakkar ah a tenh i a si khawh chungin kan ram kan miphun caah hin thazaang an chuah. Cucu neihchiah chawva hrimhrim zong in kan ram kan miphun caah hin mu biaknak zong nih a dirpi a hau i cucun mino le kap zong nih dirpi a hau i cu hmanh ahcun mino le kap hi cu kadang nih khan influence tuah khawh an si lo biaknak lawnglawng nih influence an tuah khawh hna caah hin kan Khrihfabu cio nih hin atu kan nih le cun CBCUSA te pawl hna nih mino pawl hi biatak deuh in ṭuanvo a pek hna i kha kan dothlennak caah hin rian pical deuh phaw hna seh, rian khinh tam deuh in khinh hna seh, tuah hrimhrim ding in law cu bantuk nih cun hmai kan nawrpi ahcun hi kan dothlennak caah hin mino hmang khin thazaang hi kan nei deuh lai i lungrualnak kap kan kal deuh lai ti khi kei cu ka hmuh phak tawk si. Cu bel si seh, sau tuk sual lai kai lawm. Ka lawm. Ka pamuai sinah khan caan ka van pek colh la, cun ka pamuai khawh khan Genevieve sinah khan caan kha kan van lon la. Na ka pamuai nangmah tu nih caan kha van la colh ko law. Siseh, Dr. Boy nih sau nawn pi van kan chimmi tampi a chimmi chung khan van i hrawm awk kha ka nei i a ṭha tuk ti Dr. Boy chimmi kha mu. I kha pin lei ah khan keimah nih ka hmuh ning le ka ruah ning na van kan halmi chung in ka va khen lo zong ah khan tawite van chim ta ka duh ve mi cu na van kan hal le ṭha tuk. Chinmi biahram ah van chim ta ka duhmi cu Chinmi lungrualnak le lungrual lonak kan ti ahhin kan issue hi midang nih zeitindah an kan ti tawn Palewa, Mindat, Kanpalet, Matu lei ti bantuk unau pawl le a dang nih an kan ti tawnmi hi Chinmi piahtana hi a chuahtertu hi Hakha le Falam nan si. Nanmah ruangah hin nan kan buaiter dih ti hi an kan ti tawn. Mu. Le cucu cu ṭha te i ruah tikah hin a dik ngaimi khi a lo. A va siset le siset lo cu ka thei lo nain nihin ni tiang kan dirhmun zoh tikah Chin miphun chungah lungrual lonak le lungrualnak kongah kan chim a si si ahcun Falam lei issue le Hakha lei issue ti bantuk phun in hin mi tampi thinlung chungah cun hi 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 a nung. Le hi zawn te kha zeicahdah van langhter ka duh ti si ahcun cucu za za cu thil dik cu si lai lo nain a sining deuh zeimaw can ahcun Falam le Hakha timi thinlung put le kan tuanbia tete nih hin nihin ni i Chin miphun lungrualnak hi tampi a donhkhanhmi a um. Cucu ahohmanh nih el awk a ṭha lomi thil kha a si. Le a hlan ah ZBC tiah atu cu min dang khan hon thlen cang i hlan ah ZBC ti kha rak si i Falam ah biaknak lei paohpaoh i funtomnak bu nganpi kha rak dirh a si i cu nih cun CCOC kha an rak thlah i cu ahcun rian an rak ṭuan i Chinram chungah missionary kha rak thlah a si i Palewa, Kanpale, Mindat ti bantuk a tlang a tlangpi in Khati khan dawtnak taktak he zawnruahnak he lungrualnak taktak he kan miphun cungah biaknak lei nih rian an rak ṭuan tikah thil tam tuk a rak ṭha. Midang hi an buai bal lo Chin u si ai. Chin kan issue buaibainak ah hin midang min hi aa tel tuk bal lem lo. Falam le Hakha hi nihin ni tiangah minta kan ti lai cu. A cangtu bik, buaibainak cangtu bik, a chuahpitu ah khin an kan hmuh tawn tam u nih. Le cucaah cun nihin ni ah lungrualnak, lungrual lonak kan ti tikah kan pa le tuahsernak ruangah lungrual lonak a hramthawk ah a rak um cang caah i hmuhthiam lonak a rak um cang caah khakha kha cikawr bantuk in khin fale le mino pawl theih ding in khan kha bantuk ci kha an kan tuh an tuh lengmang an tuh lengmang tikah nihin ni mino pawl zong nih kha thinlung put a neimi kha an hun tampi. Atu dothlennak kan hon tuah i atu i nannih bu e kannih bu e kan hon i timi te hna issue tak van zoh taktak tik zongah khan kha bantuk cin khan hong i thokmi a hram kha a rak keuhmi kha rak si. Le cucaah cun hi thil hi a dih te lai, ni nikhat ah a dih te lai. A rauh hlan zongah a dih lai tiah ka zumh hi thil hi. Atu ah hin kan buai tuk nain kan miphun lakah hin atu ah hin taktak ti usih law za ah 80 cu kan lung aa rual ko dakaw kan i khat kong. Pakul hrawng hi za pakul hrawng hrang i hetchet tiah vok mei chai in aa tu i hetchet tiah kan i tu hna i mah cucu he kan aw le kan aan he a vak i si. Cucun aa rem lomi zong cu kan um ve ṭhiamṭhiam. Asinain a tam u mipi timi hi kan miphun lakah hin kan i daw ko, kan lung aa rual ko, kan i rem ko. Mipi kan i rem, kan lung aa rual ko nain hruaitu hna le rianṭuannak dirhmun ah rianṭuantu hna, ṭuanvo neitu hna nih khakha kha an kalpi khawh lo tikah mipi hna thinlung put le sining kha an zoh ve lo tikah anmah hruaitu hna thinlung put deuh in an kal ve tikah nihin ni ah buaibainak kan ti lengmang mi hi mipi buaibainak a si lo. Piahtana a si lo. Lungrual lonak timi si loin rianṭuannak aa khat lomi ruangah khakha kha thil a hon chuakmi, elhnialnak a hon chuakmi a si. Le cucaah cun hihi hi a rauh hlan ah a dih lai i keimah ka hmuh ning tein cun mu ka zumh ning te cun a rauh hlan ah a dih lai i kan pa kha bantuk khurkhuaruahnak ruahnak ṭhalo ruatmi pawl kha caan sau a kal kho ti ai lo. Kha bantuk ruahnak neimi pawl kha cu an caan a dongh deng cang. Aho paoh an caan a dongh lai. An dih lai. Zeicaah mino tampi le kan mipi an fim tuk cang caah khan kha bantuk lungrual lonak le i huatnak a uarmi kha an tam ti lo. Mi tlawmte lawng an si cang. Le kha pawl nih khan hmunhma a co ti lai lo. Kha pawl nih hmunhma a co ti lai lo i atu i lungrualnak kan ti lengmangmi remnak hi a hon chuak zau lai. A hon chuak lai le kha lungrualnak a hon chuah zau lai i rianṭuantu hna lakkar atu kan miphun a hon chuak tikah atu mino vialte hi cu mawite kei cu kan hmuh hna ning ahcun nan lung aa rual ko ka ti. I nan lung aa rual asinain atu bantukin rianṭuannak hmunhma hmunkhat ah rian kha nang hi tlangpi na si. Thantlang peng mino hei ti ko sih. Canada na um. Asinain mino hna nan i hawikomh ning ah hin Chin huap taktak in nanmah cio zong teh nan cawlcang maw, mi nan kom maw, mi nan chawn maw, midang he teh meeting nan tuah maw, thlanglei lei in kan chim sin Palewa mino he teh nan i thei maw, ho he tal Mindat he teh nan i thei maw, Kanpalet he teh nan i thei maw, Matu he teh nan i thei maw, Tidim lei kan unau he teh nan i thei maw, Falam mino he teh nan i thei maw ti kha biahalnak um cang. Miphun huap in kha bantuk tete cawlcanghnak a um khawhnak hnga ding caah khan kha bantuk nan tuah khawh cun kha kha thazaang pek cio i miphun huappi activity nan neih khawh tik ahcun atu nakin nan lung aa rual chinchin lai. Kan i rual chinchin lai. Nan kha bantuk cawlcangh miphun huap i cawlcanghnak hmunhma nan ser khawh lo i Lai holh deuh holhmi te hmunkhat i nan cawlcanghnak nan neih a dang kha bantuk tete an neih cio si ahcun vei ah kan zia ṭhinh hi a har ngai te lai. I lungrual taktak timi rianpi cel ṭuannak ah i khah lo fawi te. Cucaah cun a si khawh chungin mino hna atu ah nannih cu zeipaoh a ṭha lei khua nan ruah caah hmailei ah nan tuah dingmi dingah chim ka duhmi cu miphun huappi in Chin huappi in ramleng ah ummi hna cawlcanghnak hi thazaang pe cio u law cuka ahcun i funtom cio u law a si khawh chungin Chin huappi in rianṭuannak platform pakhat khat ser khawh i zuam le cu ahcun biatak tein cawlcang cio u ti kha van chim van telh chih ka duh. Hi zeicah kan ti si atu bantukin atu i lungrualnak tiah kan au lengmang mi thil kan kan chim lengmang mi pawl hi tuahnak lo in cun tlamtlinnak pakhat hmanh um lo. Hmurka sawhsawh cun a rak si kho lo caah khan rianṭuannak a um bak a hau. Kha bantuk rianṭuannak hmunhma tu kha ser a hau. Le ser a hau. Cucaah cun biatak tein atu bantukin kei cu ka lung a dong lo. A rauh hlan bak ah zoh te u ka ti. Kan ṭha lai tiah ka ruah. I nan tha chia cio hlah u. I kanmah cio balte atu tein hin i zuam u sih law cu hlan ah kan khurkhuruahnak kha a dik lo kho men ko cio in kanmah kanmah kan ti cio kho men ko. Asinain khanih thil ṭha a chuahpi lo kan ti kan i fian hnu ah khan cun zei hi dah thil ṭha chuahpitu ding tiah khan kanmah lei kap ah ṭhinh herhmi kan thinlung put kan ruahnak kha kaltak in miphun huap i rianṭuannak le lungrualnak lei kap kha thazaang pe cio usih law atu bantukin Falam khuapi dirkamhnak tuarpinak kan hon ti tikah hi te hna hi a ṭha tuk kan chuah cio ding si kan i tel cio ding si. Thlacamnak zong in Falam khuapi hi Khrihfa lawng te kan si nain Khrihfabu cio ah teh kan campiak bal hna maw ti tiang zong khi biahalnak zong um kho. Kan duh taktak maw lungrualnak ṭhatnak kan duh taktak maw timi hi. Cucaah cun lungrualnak kan timi hi a tuah bak i kan tuah lo ahcun kan lung aa rual kho lai lo. Cucaah a tuah bakin kan tuah hna a hau. Hmurka chim hi cu a za cang. A tuah in tuah cio usih ti kha. Cu zawn te ahcun na biahalmi ka phi si le si lo cu ka thei lo nain mino pawl zong nih tuah ṭuan lei in biatak tein ṭan la u. Kan hmurka lawng hi i rinh hlah usih. Thil ṭha tuahnak ding caah kan miphun huap in rianṭuannak poah ah i tel usih ti kha forhfial ka van in duh ve hna. Ka lawm. Siseh, kan i lawm. Bia kan halmi hna lengpi khan tampi ṭhatnak lei nan van phit khawh. I kan van lan kan van lan thluahmah ko la tam ka chim hlan ah khan kanakin Genevieve zong kha mipi lei zong nih a hmurka ngaih zong kha nan van ngai ngai lai. Cun amah lei zong nih khan a ruahnak tete cun a siaherhnak tete zong amah question ka halmi I relate theng lo zongah nangmah na lungthin ummi siseh cun question nan he le he relate zong in na chim duhmi um ah khan cun nangmah sin tu ah caan la ding khan caan ka van in pek. Elo siseh. Tuzaan cu ka rak i tel i Dr. Bawi le Pa Bawi bia ka ngaih i kei zong tampi khuaruahnak ka ruahnak khi khuaruahnak zong tampi kaa chap. Bahuduta knowledge zong tampi kaa chap i kaa lawm ngai. Le tuna Dr. Bawi a chimmi nunem timi hla kha kei zong mah hla te khi ka vun sa i kei zong kei zong ka sa i mah hla a dih hnu ah khan ka ngai i ka lung khi a leng ngai veve. Mah khan ah nunem ti nga hring dawi caan hna hei ti. Khi bale tiva kam kam vun kal hna khi ka vun ngai cu Laitlang ah khan mah bantuk tiva ah khan khi nga zong ka nga paw zong khi ka hrio bal lo na ti. Zeitin dah si ka lung a ka lengter e. Mah nih khan zeidah a ka ruahter ti cu ah sia ṭial awi cung zongah khan ka lawm tuk ya ti cun hi bantuk hla hi zei ruangah dah zei ruangah dah chanthar hla atu cu chanthar hla tampi zong a chuak ko a ṭha tuk ko kan Lai hla a ṭhangcho chinchin a ṭha tuk ko chinchin natein hi bantuk hla te pawl zong hi kan neih awk a ṭha timi hi zei ruangah dah si timi hi keimah pumpak hrim in ka fiang e mi hi hla hi album hi mu ṭha tein vun chuah selaw mah bantuk Lai hla ram hla tete pawl hi na lungleng ti hla pawl hi vun chuah ding si ko kan mah hla ka vun sa khan khi khua Laitlang hna khi kan mitthlam ah khan a cuang i kan lung te khi an hei an hei leng ngai cu so mah caah khan oh hi bantuk hla hi mah ruangah pei an uar cu mah ruangah pei chuah ding si cu timi hi keimah pumpak in zong kaa fiang ve ya tu hnu ah cun hi bantuk hla zong khi tampi chuah khawh ka rak i zuam ve lai kaa lawm ka ṭha bawi mah hla na ka ngai piak i Atu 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 Falam dirpi dir dirkamnak te ah khan cun ka chim duhmi kha cu tampi cu um lem lo. Ya ti cun Dr. Bawi zong tampi chim cang ko, Pu Mawi zong nih tampi chim cang ko. A biapi tukmi cu nangmah le keimah kha kan si ko. Ya ti cun zei ruangah dah kan lung aa leng kan lung aa rel aa rel lo, zei ruangah dah Falam Hakha te khan kan um ti a dong bale a biapi mi cu zei ruang dah mah thinlung kan nei ti ah khan cun kanmah le kanmah kan na zum tuk ruang khan si keimah kan kanmah kan thiam deuh kanmah kan sang deuh ti phun in mah mah bantuk thinlung kan nei mi hi biatak tein mah nih khan tampi thil mah bantuk thil hi a cangter timi kha keimah nih ka hmuh ning khi si le hi bantuk hi atu generation thar zongah khan atu bantuk khi ci nan thla ka ti ko la cu ci nan thla ruangah hi kanmah kan generation tiang hmanh ah khin Falam le Hakha timi khi khi si si mien cha hra ka ti ko la cu mu mah ti khi a um peng a ken peng mah ca khan lungrual timi hi cu a har har cu har tuk mah ca khin cun ka chim duhmi cu atu nangmah le keimah tu khi a biapi cang ka khan ka ti ko Pu Mawi nih a chim bangin mu kanmah kanmah nih nangmah le keimah nih kan thinlung kan lungput le kan tuahsernak hi a biapi tuk a biapi tukmi si. He Falam le Hakha khan lungrualnak kan ti ah khi upa pawl i rual ding si ram tuk mi mi khi mi khi nanmah ruangah nanmah ruangah ta khan salo in mu nangmah le keimah hrimhrim khi kan thinlung khi aa thleng hau timi ti khi keimah nih khan cun ka ruah ka ruat mi khi si lo mu kan atu kan nau le si si zong ah hruaitu mun Laimi mino ah zong hruaitu kan si ah upa zong hruaitu kan si ah nan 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 kanmah nanmah le kanmah khi a biapi tuk mi si timi kha mah bantuk lungput kan nei cio ah khan cun mah thil hi zei kan ti lai a dih te ko lai timi thil cu a si ko le pakhatnak ah tangdornak le no thinlung ah khan amah keimah keimah nih ka thiam lo keimah nih ka thei deuh mah bantuk thinlung khi tampi nei lo in a biapi a dih a pahnihnak khan cun nangmah le keimah kan thinlung kan thleng ah khan hi hmual i a kal deuh kan lung khi aa rual deuh la timi khi kan ruat thiam mi si ah khan cun kan ruat thiam ah khan cun mi hi a ṭha te ko lai ti khan ka hmu mi si tuzaan zong ka rak thu kho ka rak dal kho ka lawm tuk ka nau nang khan niang mawi maw mawi an ti maw na min kha Mawi ti zong ko kho se mawi ti zong ko kho ka si ko. Oh mawi te tuzaan host na rak ṭuan mi zong na thiam tuk varung kanmah kan rak ṭuan lio kan rak ṭuan le kan thiam lo ngan nang cu na thiam tuk bia hal zong na thiam and then hi bantuk mino mino te ngakchia te na si ko na si ko na tein na khuaruahnak le na bia na chim tikah khan na khuaruahnak hi zeitluk in dah a pical timi hi hmuh khawh sin mu nangmah bantuk mino hi kanmah tampi kan hal mi si nangmah bantuk mino kan si dih ah khan cun kan ram hi aa thleng hrim ko la timi hi ka zumh mi si ya tuzaan zong ah na kan tal oh kan vaurawng ah hi kan kan hmuh khawh i kan lawm tuk kanmah kan um lo zong ah vaurawng ah hi bantuk na dirkamh mu na na kan na kan hruai piak mi cungah khan kan lawm tuk tiin keimah zong vun chim chih ka duh i nan zapi te cungah kai lawm hla cu ka vun sa kho rih lo zong zong hmanh ah rak ngai thiam rih ko u law. Zeitik ah dah ka sa kho te hnga guitar na ka tum thiam tikah ka vun sa ve te ko lai ta. Se kai lawm ma bia ka si ko seh. Bia mai kho hin YouTube tal in kan van ngai ti cu nun niam timi kha rak thei cio hna seh. Van kawl Siseh. Siseh. Ka bawi nih hi holh tak zong ah ka tinh ti lo hi a van in ngai tuk. Mah nan niam la nih a suai tuk sang lai hi. Atu a mawh lo. Atu kei zong hi atu a van chuah la le ka ngai ah hin ka van ngai ve la le a ka suai tuk la ti kha ka van ruah cia ve ko. Hei zong nih si kana khin tunai zong ah zei ka ti hnga encouragement na van chimmi zong kha a cung zong khan keimah pumpak zong in kai lawm ngai timi zong kha a van chim ka duh cun nan neh hnu nan nan neh hnu te tuanbia nan ṭialmi kha kan van zoh ṭhan ve khin nan nau le nih khin kan van zoh ṭhan ve khin mah sin zong khin thazaang tampi kha kan i lak ve timi zong kha kana khin U Genevieve sin zong khan van chim ta kha ka van duh. E tuzaan na van chimmi zong siseh cun kan ka pa mawi ka pa bawi zong nan van chimmi ah khan a van tling khitkhet rua tiah khan ka van ruah ko. E nan chimmi kha tam tuk ka nolh lai lo a ruang cu tam tuk ka nolh sual ah khan cun nan pe ṭhami vialte hna kha thiam hlei tuk in ka nolh ah khan cun ka van hrawh viar sual lai caah khan nan chim ning te tu khan ka van chiah ko lai. An chimmi tu ah khan thlen kan duh ahcun kanmah kan i thlen hmasa hau cun Ṭhatnak, lungrualnak kan duh ah khin cun tuah bak a hau, kaa lawng si loin tuah a hau timi zong kha nan van chimmi ah khan a van tling khitkhat i tuzan kan thil tonmi vialte siseh, kan ram nih a tonmi vialte siseh, tuzan i kan ṭhutpimi zong kha kha nan va chimmi nih khan a van huap dih ko i hika mipi a kan zohtu pawl zong kha nan thinlung a van ong ngai la timi kha ruahchannak tam tampi zong kha ka ngei. I caan sau ka la ti la lo cu a zei ruang te cun ka bawi nih khan a van ka met tuk sual la nunnem timi kha van chuah kha van duh tuk cang hna le amah sin tu ah khan ka bawi caan ka van pek le nangmah tu nih van hruai ko law. Mah kha hlan ah khan tuan na bia hal mi ah khan kan man in leh thlu deuh lomi kan van hrial deuh mi pakhat te um ka siaherh mi um le khi mino dai te um timi kha mu dai te um mi neutral um hi a ṭha maw na timi zawn te kha mu kha zawn te kha kan kan van chim chih tuk lo in ka thei le kha kha zawn te kha atu bantuk caan ah hin khi neutral um awk a ṭha lo. A ram tuk tein khi a rak chim hmasa cem tu ka theihmi cu Dr. Sasa si. Dr. Sasa sa nih rak chimmi do or die timi dirhmun kan phan. Na cawl lai maw na thi lai dah? Ka silul kan cawl lai maw kan thi lai? Kan cawl lo ahcun kan thi bak lai. Atu kan dirhmun cu mu. I thih kan duh nun kan duh ahcun kan cawl hau timi kha kan ram nih a tonmi kha si. Neutral a ngah lo. No, we have nowhere to stand as neutral mu. Neutral dirnak ding hmunhma bak um lo tu ah hin. Le cucaah cun atu kan ram chung kan ram chung le bak bak neutral a ngah bak lo. Neutral kha cu dalan kan si tinak khi si. Ahcun do or die na cawl lo ahcun na thi lai ti bak kan si. Cucaah cun yaya lenne timi zei bantuk paoh kha ki chai zong in ral rak do ko cu chai lai chai ki chai bak in mu a ram thok cema kan dothlennak ai thawknak tu mi le khi lai le lai lai meithal te bak hin hi dothlennak hi Laimi nih rak thok mi bak hriamnam rak tlaih hmasa si mu kan tei lai ma ti ahcun hi tluk ti ralkap ra cozah pakhat simi cu Zeitin dah kha bantuk cu kan tei khawh hnga sinah khan an kan tuahto ning kha hi bantuk umnak cha hin cun kan thi hmanh ṭha deuh ti si ko. Atu kan ralkap hna sin tampi bia ka theihmi ah ka lung a ka su tukmi bia cu nun bu cun kan su kan sung ahcun kan nung lai lo. Hi kan sung ahcun kan nunnak zong hi a dih ve te ko lai i kan awn lawngah kan nung lai timi kha kan ralkap hna atu i raldo cuahmah mi kan ralkap sin tampi in bia hi kan theih tu in cucu an chim cuahmah mi si. Tei lawngah kan tei lo ahcun kanmah zong kan nung te lai lo ti an ti ko cu zong an ti cuahmah mi si. Cucaah do or die timi karlak ah kan um i cucu mino zong nih hin ka mino zong nih hin thei u i chim ve u. Kan ram ah hin do or die timi dirhmun ah um. Neutral a ngah lo. ASC in kan keimah a sinpi ko. Ei awk kan ei ko, din awk kan ei ko, ka hna ngam ko ti kha cu zawn ruah lo khi si. Lai holh i zawn ruah timi hi an zawn te khua va ruah khi si. Anmah dirhmun te va dir khua va ruah khi zawn ruah timi khi si. Atu ah hika mino tampi lamriang mino pawl hi Kan lungning in an cawl lo. A ruang cu zawnruahnak kha an pemh lo i kan ram mipi dirhmun khin khua an ruat kho lo. I siter ve hna selaw zeital cu an tuah hrimhrim lai. An tuah hrimhrim lai. Fial hau lai lo, nu le pa chimh an hau lai lo, tangka thawh ti zong an hau lai lo. An thawh hrimhrim lai i an tuah khawhmi kha an tuah hrimhrim lai. Ka kan naupa pakhat kan rak chim cang kha amin amin chim zong van chim ko khi ka van chim lem lai hika ralkap training a tuahmi bak i a va tlung i ral bak a va do a va do ve i hliam a tuar mah kha a bo ah te kha mu ral do kha ai tim tikah khan a nu le pa nih a chung le khat nih khan ral a do sual lai a tlung sual lai ti an phan caah khan nupi an ṭhit piak. Nupi an ṭhit piak zong ah khan a ngah hlei lo. Thla hnih thum te a nupi he an um manh i cu ahcun a kal ṭhiamṭhiam. Ral a va do ṭhiamṭhiam i amah kha training zong a va pek pah hna, amah zong a va do ve i amah kha ral nih an rak kah. A thi ding bak khi si. Pathian nih a zaangfah. A van dam ṭhan i atu zong cu kal ṭhan ṭhiamṭhiam kha ai tim. Le kha bantuk mino kha an um ve ko. Mino mino a diak tein an daithlang hna si lo. Kha bantuk taktak i mino ram le miphun dawtnak taktak a neimi kha an um ve ko. Le mino tampi cu hika ah hin a tam u cu ram le miphun caah khan kan ram dirhmun a sining taktak khi do or die timi dirhmun an dirmi khi zawnruahnak tiang phan ding khan khua an ruah lo caah khan neutral ah an um um khawh an um kho. Le kan ram dirhmun khi neutral ah um a ngah lo. Le neutral um kha cu thi he thi ko si ti ai khat a sungkhan he ai khat cei hna seh kan ralkap hna zong an ton paoh va tong hna seh kei ka zeidah poi timi khan ai khat. Le cu te cu tuan deuh na biahalnak kha mu kha kha kan in leh thlu lomi te kha ka van ka van in leh ta duhmi si selaw atu cu hla kha si Jenny zong kan ngai a vei zong kan ngai amah cu hla sa kho man hla selaw a hla sakmi kan vei deuhmi kan duh paoh kha kan van lak khawh ko i nun nem timi hla kha kha lungleng nawn tein kan thinlung kha tu cu ve phun dang deuh te khin mu kan bia zong kha a van pin pah le ve thinlung kha zaangdam tein van chia hna usalaw hi lai kan van ngai hna lai mu le ka van ka van ka van Van ngai tuah si a ka ngai bal lo je. Ah, se. Kei love song hi ka ngai hnga maw ka ti nain nangmah sakmi si ka ngai ko la. Si se. Nunnem kum ṭhal caan hun chuah cu Nunnem tlangcung chokhlei le dingdi Than kong fiakfai va hna nih Lunglen an zualter chin ne. Ka dawt aw nang lo len cu kei lawng in zeitik tiang he Tlangcung nau bang kan rak pom. Ka ruah zawn ah na nem aw. Rua bang tawi ṭhan um ṭung lo. Hnemtu ngei lo kei lawng hi. Nunnem ṭhal nga hring dawi caan hna. Nunnem theihmung timit le nelhrawn khukci rual he len lio caan ngaihzun a zual ṭha caan ah Ka dawt aw nang lo len cu kei lawng in zeitik tiang he tlangcung nau bang kan. sual nunem aw. Ka dawt aw nang lo len cu kei lawng in zeitik tiang he Tlangcung nau bang kan rak bawm Ka ruah zawn ah nun ne maw Rua bang tawi ṭhan um ṭung lo Hnemtu ngei lo kei lawng hi. Wah. Je. Na nangmah hlasak ding hrim u u awi nih a rak phuahmi hi mak tuk eh mi hi na aw hi ai rem tuk hrim. Midang nih sa hna seh law mah tluk na ṭha kho lo men lai. Na aw hi aa rem tuk lawmmam ka ti a thluk vei a thluk pawl le vei pawl mu. Ai ka lawm pu mawi. A ṭha taktak. Kha mawi te reaction man tuah ve ne. Na rung hna ca liang maw? A van leng ngai a hla vialte ah khan rua bang tuai timi te kha a van i tel le kha zawn te bak ah khan ka ruahmi cu zeidah a si tiah cun rua bang tuai ṭhan khi van um ve sehlaw kei zong ka van tuai ṭhan hnga le Laitlang ah khin ka tlung Laitlang ah khin ka van nungak ta la. Mawi te cu zia tuai ṭhan na ho ve cang. Ah, rua bang in tuai ṭhan hau. Ah, rua bang khan cun tuai tuai ning man cu Laitlang va tlun i vai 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 tuai vai tuai i a nungak va si ṭhan te bak kha ka duh ve hnga. Na hla kha na aw he ai remmi cucun khi khi na aw he ai rem bak bakmi na puai man cu bantuk khan a van si le cucun a hei si kho seh cu mu hi Rungtlang hi timit hrawnghrang pawl khi hei lang chih selaw. Mm. Kha Ka ti ve. kha hrawnghrang kha hei lang chih selaw cu tampi khi ve a van ngai hnga. Mm. Man in Yeah, music video ram a ṭha ṭhan cun Laitlang ah ṭha lak tein ka van zaih ti la. Nem na thawng hal ka dai lai lo. Nunnem na zan mang ah cun nang he duh ton thlai mai le lian lian cim lo ngaihzun a zual nunnem maw ti hlan a si. Ah, na phuah thiam cu an rak thiam ko. Thiam bak. Hmm. Cheukhat na cu a fiang zong ka fiang lo. A kan khen an kan khen khawh dih cu mi vialte hi hla phuah thiam in cun hla hi an phuah i mi vialte khi an kan kan thinlung a kan khen khawh dih. Le khi khi hla phuah thiammi hla an phuah thiamnak bik zawn te khi si i kan kan kanmah pumpak ca khin kan i ruah khawh dih cu. Mawi te hmanh nih a tong bal lo a hmuh bal lomi nangmah hmanh nih na hmuh bal lomi hna kha na va ngai ve cu. Kannih cu a tong bak mi kan si cu mu kha hrawnghrang kha atu ti na tiva kuang hrawn vialte kha kei zong khi ka rak pal dih nak ka rak ṭual dih nak ka rak si ve ka mitthlam an cuang kho dih cu ka tikah khan a tong bal lo hmu bal lo mi hmanh nan khan sa khawh cu mu ka hla phuah a thiam kha music ṭha le a ṭha nih na van sak le bang khan cun hmual nei tuk a ṭha taktak si kan lung na kan lianter dih rak ngai tuan rak ngai Tuai tuan awk tuai awk cu ṭha fom lo cu teh ti hu cio poh. Hi tete hin kan i lungsak hna le Dr. Bawi lukhuh bantuk hi kum 60 kan tlin kan van i khuh cio lai. Le te khan lukhuh ṭet lai kanmah zong kan ṭet ve te ko lai zei ti awk ṭha lo. Ci kan tuai ṭhan kho lai lo hi kan nih pawl. Ha siseh hla nih a van tu hi a van kan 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 emotion vialte phun dang pi a van kan kalpi le cucu Muaite tin na van kan mongh ṭhan lai. A donghnak lei van kan hruai pah ko cang ne. Oh, siseh uh, hla na van ka pa na van chim bantuk khan hla U Genevieve hi cau okay mu kei zong ka ngai ah khin a thlim a thlim khin zan zan ke hngilh khawh lo ah khin a hla ka chuah ah khin cun a hla bak nih khin a ka thlim khi tluk tiang khin a okay a ṭha mi si le tuzan zong he nan thinlung kha a van lin tuk mi zong kha a hla te nan van ngaih ah khan cun nan thin a dai ngai ko la ti zong kha a ruahchannak tampi ka ngei ve. Te kan i lawm. A hla zong a hla phuahtu zong a ṭha. Um, hlasatu zong a ṭha, mui zong ai dawh, zeizong vialte nan kemh dih. Ei kan i lawm. Ei si tuzaan zong kha kan caan zong kha van tlai pah cang i caan sau nawn zong kha caan kan van hmang ca kan van hmang ko caah khan tuzaan kha cu hi vial hrawnghrang khan kan van donghter ko lai i tuzaan tiangah uh, a kan ṭhutpitu ramrian a kan ṭuanpitu uh, mipi nan cungah kan i lawm tuk timi kha a van nolh ṭhan a van chim ṭhan kha kan duh ko. Tuzaan i um, hika cungah ṭhumi bia an chimmi vialte kha nan van ngaih ah khan cun uh, Ngaih sawsawh lawng khan cun nan ṭhu thiam la lo ti kha cu keimah zong nih khan ka zumhmi khi si ko. An biachimmi kha lungtak te khin van ngaih, van ruah satset ta khin cun atu lio kan ram harsatnak in caan a um cuahmah lio le kan minung hawi hna nih fahnak kan tuarnak ah hin zeitin thla kei thinlung ka ngeih ve ding, zei rian thla ka ṭuan ve ding timi kha cu pumpak pakhat cio kan vun check ah hin rianṭuan a ngeimi rianṭuan ding a ngeimi lawngte kan si kha cu kan van i hngal cio la timi zong kha uh, ruahchannak ka ngei. E ka pa boy update kha sorry uh, update kha kan nei sual ma? Kan update rih lomi um sual ma? Kan update lam pakhat te kan uh, Biak Lian Bawi uh, Hakha Cawbuk Citindor 50 uh, a van rat chapmi ummi kan i lawm tuk i tutan a van thomi si tutan a thomi vialte kha comment hna khan cun ka van tial pah ko i kha kha vialte kha update ka van tuah dih ko i kha nan nan dihlak cungah le tu van tho cuahmah mi nan cung zong khan kan i lawm tuk i midang cio zong kha kanmah le kan si khawh tawk cio in hi kan dothlennak ah hin Genevieve nih a rak kan chimh hmasat cemi ngaro hma ngaro bei si le timi bia kha kan chim peng. Keimah kai tel lo ahcun hi ral hi a tei khawhnak ding lam um lo timi khi mah hi lungput kan neih hrimhrim cio hi a hau i midang bochan awk kha Pathian dah lo kan i midang bochan awk kan nei lo timi keimah kai tel ve hrimhrim hau timi lungput hi nei cio ko hna usih. A tangka thawhmi nan dihlak cung kan i lawm tuk tiah kun kun beng ṭhan ta dih hna usih. Pakhat te mawite Pu Van sinah an rak thawhmi Pi Chi Thai Ruakhua Falam tuarpinak ca dollar 50 ti Pu Van sin a rak pekmi si. Pi Chi Thai kan i lawm. Kan pei beng usih. Kan i lawm taktak. Kan i lawm. Tuzan zong kha um, kan van ṭhut hnawhmi thei in te uh, thinlung uh, chawva kut a samtu mipi nan cungah uh, kan i lawm tuk timi kha uh, kan i lawmh cia cungmi ah khan van nolh ṭhan lengmang kha kan duh ko. Hi bantukin Atu nai khan ka pale an van chimmi ah khan ka thinlung a ka sok tukmi cu ṭhatnak kan duh ah khan cun kan tuah a hau ve bak timi kha an van chimmi kha tuzan in nan van theihmi a si i tuzan ah tuah pei a hau cu dirpi kan ti tikah hin kaa lawng dirpi si lo tuahsernak kan pei kan dirpinak hna hi kan langhter awk a si cu ti hngalh in tuzan ah kut a samhtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Hmailei zong kan au ṭhannak ding zongah kanmah le kan ti khawh tawk cio khan kut samh ding zong kha mun hin ka van in sawm cia hna. E, zeidang kha cu ka van chim ti lai lo le atu zan kha cu kan van dih na hitihin kan van dihter phot ko lai e thaizan tamte kan um ah khan cun thaizan zong kha kan van ṭhu ṭhan rih ko lai caah khan thaizan ca zong ah khan hika mun ka van in sawm cia hna. E, hika nak ah hin Ujinavi zong nih khan saupi na van kan telpi kho lo i tuzan zong khan mui kan van hmuhmi si caah khan nangmah tu nih donghnak thla na kan campiak kho hnga maw? Oh, sama. Donghnak kharnak kha. Kharnak sam ke ke lai hon ka zik lo e ko ka hmang ko lo mo. ကဲဆုတောင်းရအောင်မြတ်တော်ရှင်ဖကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုရရှင်ကျေးဇူးကြောင့်သာသမီတို့ဒီနေ့ချင်းချင်းကျွန်မစာတရှင်ခွင့်ပေးတာမကဒီအာကျွန်မတို့ရဲ့တိုင်းပြည်မှာဒီလိုမျိုးခက်ခဲပြဿနာကြုံတော့များလည်းပဲဖခင်သူကိုယ်ရဲ့လက်ရုံးတော်နဲ့သာသမီတို့ကိုအမြဲတမ်းအတူပါရှိရဲဆိုရတဲ့သာသမီတို့ကိုမြင်သက်ခြင်းပေးတဲ့ကြောင့်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာဒီနေ့ဘာလို့ဆုံးဖြစ်မှာလဲကိုရောဒီပါဝင်ပြီးတော့မှတိုင်းပြည်အတွက်လိုအပ်တဲ့နေရာမှာကူညီဖို့အတွက်အဲသူတို့သူတို့မှလက်ထက်မှာရှိတဲ့အလှူငွေကိုချစ်ချင်းမြတ်တာနဲ့ပေးလှူသွားတဲ့သားသမီးရောက်စီတိုင်းပုံမှန်လည်းကိုရှင်ကောင်းချီးပေးတော်မူပါအာဒီနေ့ဘောင်းတော်မှာလည်းဒီတော်လှန်ရေးအစကနေဒီချိန်ထိပါဝင်ပေးကြတဲ့ဒီဘောင်းတော်လူကြီးများတော်လကောင်းအဲဒီဒီဘောင်းတော်အစီအစဉ်အတွက်ပေါ့နော်ကိုတော့အမ်ဒီနေ့ရက်တီပေးကြတဲ့ပြည်သူပြည်သားများအမှန်တရားဘက်မှာရက်တီပေးကြတဲ့ပြည်သူပြည်သားများပေါ်တော်လကောင်းကိုတော့ကောင်းချီးမင်္ဂလာချပေးပြီးတော့မှကျမတို့ရဲ့ဒီအာတော်လှန်ရေးကြီးကိုအမြန်ဆုံးအောင်မြင်နိုင်ဖို့အတွက်ကိုတော့မဆာပေးနာတော်ပါအခုချိန်မှာကျမတို့အဓိကအဓိကပါဝင်ပါဝင်ပေးတာကဖလမ်မျိုးသူမျိုးသားများအတွက်ဖြစ်ပါတယ်ကိုတော့ဖလမ်မျိုးသူမျိုးသားရဲ့ငိုကြွေးတန်အာ နာဇီတပ်များကို ကိုယ်တော်နိုင်အောင်ပေးပြီးတော့မှ ကိုယ်တော်အမြန်ဆုံး ဒီတော်လှန်ရေးကိုအောင်မြင်ပြီးတော့မှ ကိုယ်တော်မျိုးတော်ကိုအောင်မြင်ခြင်းကိုယ်တော်ပေးမယ်ဆိုတော့ကိုယုံကြည်ပါတယ်။ ဒီညအတွက်ကိုယ်တော်ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာယေရှုနာမဖြင့်ဆုတောင်းကြပါ၏။ အာမင်။ အာမင်။ နေလုံး Pi hna. Bye bye.